Moin tosamen, ik bün weer de Harp un vandaag speel ik weer LS15 op de Tunxdorf-Map, nich Map, Koort. Ja, wie ji seht, geiht hier op Enne daal. Dorüm heff ik jo nu wedder tohaalt. Wi sünd fast mit dat Wark dör. Mi is jüst Monitor utgahn. Schiet, ik seh nix mehr. Wat is jetzt passeert? Ah, Bild is wedder dor. Gott sei Dank. Op mien tweten Monitor was jüst Bild weg. Ja, ik kling en beten, ik worr immer mehr heiser. Aver ik wull doch disse Staffel hier noch to Enne bringen. Jetzt is al wedder dat Bild weg. Wat is denn los? Geiht weer. Na goot. Oh, ik heff vergeten, de Tiet intoschalten. So, jetzt löppt. Jo, dor is. Sünd noch lichte Startschwierigkeiten. Ik bün nu poor Minuten weer an't Spelen. Ik heff hier so doch, man kann jetzt mal sehn, in so'n Feld, ik heff dat wirklich ohne Hölper arbeidt, bloots de Getriede wegfohren, dat heff ik von Courseplay maken laten. Ik bün üm 7 anfangen. Jetzt mutt ik mal kieken, dat is nu tein för véer. Wat dat doch för 'n Aufwand is dor mit Grubber, ne? Un ik bün ja noch nich fertig. Jetzt kummt ja foorts noch dat Seien dorto, ne? Dat is ja nich so, as wenn de Dag al vörbi is. Gott sei Dank heff ik noch kiene Kaih hier, also melken un foren un so bruukt wi noch nich. Ja, nu bün ik al an Överleggen, wat wi hier denn jetzt noch henplanten oder seien. Ik weet noch gor nich. Ik bün ja al an Överleggen, of ik Raps nehm, also Stroh. Beef is Fleesch, ne? Null is Swien. Gras maken wi as nächstes. Noch mal even kieken. Hier, wi köönt hier irgendwo, köönt wi Komposterde maken. Ja, ik weet noch nich. Ik glööv ja. Dat wi villicht Raps. Ik glööv, wi nehmt Raps. Oder ik mutt mal kieken, of wi Raps. Ja, Raps. Hier, beslottene Sake. Oh, Schiete. Ik mutt, nee, nich al weer. Ik heff doch in den letzten Deel eerst. Ik mutt mi unbedingt noch mal de Nösenhoore epileren. Also, so geiht dat ja nu nich. Ach nee, dat heff ik dat letzte Mal ok al versproken, heff nich daan, ne? Mööt wi hier noch ene Bahn oder sünd wi al dör mit de ene Bahn? dit de richtige? Sehn wi ja foort. Ja. Oder Mais. Mais weer ok 'ne Mööglichkeit, ne? Ik weet dat echt noch nich. Oh, E-Mail. Scheiße, ik heff E-Mail. Ik heff Postfach nich dicht maakt. Ja, wat nehmt wi denn jetzt? Ik weet dat nich, ik weet dat nich. Ik mutt mal vör dem na de Priese kieken hier. Ik bün jetzt echt noch an Överleggen, wat ik hier rinhau. So, dat weer de. Fertig. Juhu. Dat weer. Scheiße, ik wull op de Tiet achten, dor heff ik jetzt ok nich an docht. Wo lang ik hier bruukt heff, üm dat. To grubbern. So, GPS utmaken, dat lett immer so mall op de Straat. So. Stopp. Hoochdruck. Wasken. Wasken wi ok in. Tominnst de Grubber. Oh. Na, Katte. Nee, dit Mal nich. Ik bün ja nich so. So. Nee, bevör ik röver will ik aver eerst noch mit Dünger. Ik hebb Dünger vergeten. Dat wull ik ja ganz in'n Anfang maken. Dat hebb ik aver vergeten. Dat hebb ik vergeten. Na. Na. Oh, geiht doch noch. Na, kumm her, rin. So. Oh, Scheiße, dor kann man dörfohren. Entschuldigung. Nee. Och, ha. So, nu muss ik bloots liekut rüggels fohren, of ik dat gebacken krieg. Ach. Schiet woll op. Guck es an. So, jetzt will ik Dünger streuen. Ik hebb bloots de olle Seimaschine un dat Flüssigdünger. Puh. De kostet, de hett 26 Meter un de hett 26 Meter, 3000 Liter. Un de hett 26. Aver de kostet 48. Nee. G. Ach nee, P. Garage. Ja. Gewicht dran? Nee, dat is schöön. Denn nehmt wi nämlich de. Yes. So. Eenmal dree. Rüggels, rüggels. Nu, dat weer ja nich besünners, ne? So, un wo köönt wi de opfüllen? Ah, dor. Eerstmal Tank vörn, mal F1. ehr. Ja, ik wull de ja woll geern opfüllen. Wieso geiht dat nich? Geiht nich. Ja, ik överlegg mi dat mal, worüm dat nich geiht, of ik dat hier eerst opfüllen mutt oder of ik hier, mutt ik noch eerst wat kopen hier. Ik weet dat nich. Ja, un wenn ji jo jetzt fraagt, wat ik mi allerdings ok fraag jetzt, wat maakt Harm as nächstes, oder Harm, wat is dor denn weer? Dor kiekt jo den nächsten Deel an, wenn ik weer LS15 op de Tunxdorf-Map speel. Bit denn, winke.